Nyob zoo nawb, zaum no cua loj tiag tiag, cua los ntaus peb cov tsev puas tag. Ntawm no yog lawv lub tsev lawv nyuam qhuav ua muag khoom yaws tag, sab nrad ces tu tag li no li, ho lub pem no los puas tag yaws tag li thiab. Ho xyuas lub sab tom no los ntuag tag li no, ces lawv cov no ho ya los tsoo kuv lub ces kuv lub puas tag thiab. Sab pem no ces nws tawg nws tsis yaws, tiam sis sab nram no ces yaws tag li. Txaus ntshai tiag tiag, zaum no yog zaum kuv ntshai tshaj plaws hauv lub neej thawj thawj zaug. Kuv ib leeg nyob tsev thiab ces tawg tag li no. Sab no yaws sis sab nram no tawg. Ho Nplog cov tom no los kuj yaws zom zaws thiab es lawv tab tom nce kho zom zaws. Lub xiam loj tshaj plaws ces yog kuv lub thiab lub no thiab lub sab nram no. Lub sab nram no nyuam qhuav ua tau qhib muag khoom tau ib vas thiv no. Ho lawv lub pem no kuj yaws thiab tiam sis yaws sab nrad me ntsis. Kuv ntshai tiag tiag li os. Cov ntoo no vau tag li na. Ho lawv lub liab liab nram no kuj yaws ib qho me sab tod thiab yaws sab tom no, tab sis mas lawv muaj tus kho ces lawv twb ho pib kho zom zaws rau. Ho lub sab nram kuv lub tsev sab nram no los yaws tag li thiab. Tawm teem taub thaij tsis laib qhov yaws, tab sis mas tas sab saud ces lub qhov rooj, lawv cov qhov rooj lawv nyuam qhuav ua tsis tau, cov lab ua tshiab tsis tau pwm, cov qhov rooj ntuag tag. Ho kuv lub ces lam qha puas tag zoo li no. Kawg hais tias lawv cov sab pem no, lawv ib daim paib nyob ntawm no ya dhau plaws ntawm kuv lub tsev los mus poob sab nram no. Zoo qhov kuv lub tsheb tsis nyob. Yog kuv lub tsheb nyob mas ntshe kuv haj yam nyuaj siab rau qhov pom tas cov kab npwb pem ya los tsoo daim no ces tos qhov cuag dab tsi poob cuag dab tsi rau hauv no. Tej kab npwb no ya los poob tag tej no. Ho lawv cov xaam kas xim sab pem. Txaus ntshai tiag tiag zaum no. Lawv cov xaam kas xim pem lub tsev pem no ya los dhau plaws peb cov no rau puag nrad ho xyuas daim paib muag xov tooj sab pem ya dhau plaws kuv tsev los nyob sab tom no lawm. Ho kuv lub me nyuam tsev me me quav saum no los tseem sib rua zom zaws thiab cas txaus ntshai tag npaum no li. Neb tuaj. Zaum no puas tsis yog tsawg. Hab tsa. Neb zas plaub hau los? Zas koj los? Koj zas xiav tsi? Saib koj yuav plaub hau. Koj zas xiav tsi? Txaus ntshai tiag tiag zaum no. Me ntxawg, muab dab tsi los cheb cov dej hauv ko so lub tsev ko, es kuv ua xim plaub hau rau lawv. Hmo no lawv muaj neeg kho ces lawv kho zom zaws. Koj zas xim kov kiag los.